Suliaq pillugu misissuisoqartussanngorpoq. Kissaatigissavara piaarnerpaamik ilaqutariinnarmi ataatsimiititaliami suliatiguneqassasoq, piaarnerpaamillu akineqassasoq. Sisimiormiu Elisa Boasen 34-nik ukiulik 1996-imi innarluuteqalerpoq. Maanna Nuummi ilinniartuuvoq, scooterinili ingerlaqqatuttartut ajornartorsiutigiuarai ippassaq ilanngutassiaraarput. Taamatut killilersugaanni qanoq igisarpiuk inuttut? Elisami suli Qeqqata Kommunianiit akissutissamik utaqqiuarsinnarpoq. Nukillalaarnartuaannarpoq. Scooterimmi pillugit Qeqqata Kommunianut februarimili ukioq manna oqaloqatiginnikkaluarpoq, neriorsorneqarporlu scooterit pillugit marsimi tusaaqisasoq. Qeqqata Kommunianili suliamik kinguartitsisaqattaalerpoq, maannalu kiisa oktobarinngorpoq suli akissutissarsinngitsoq. Nalliunnarpoq saaffigalugit. Innarluuteqartumullu taamatut atuaqartitsineq akuerineqarsinnaanngilluinnartoq politikeri isumaqarpoq. Akuerineqarsinnaanngilaq, isumaqarpunga taamatut innarluutilik qamutimik taamani pinngitsuuisinnaanngitsoq, taama sivisutigisumik utaqqititaasussaanngitsoq. Akissuteqartoqarnissaalu neriuutigineqartuaraluarpoq. Kusanaagivara taamatut akiumasoqanngippat.